Hallelujah. Yes, God.
so close. Deep blood I do, crossed I do love to come, never see. More magnificent than any words could say. You're so much greater than man could ever speak of. You're so big, you're so mighty, so holy. Oh Lord, take the limits off our mind, 'cause our spirit can know you, our spirit can know you. Oh, Son of my Judas se la coscoli, carrying Duke's bottle to Christ. What do you need tonight? A miracle can happen now, right here. For the Spirit of the Lord is here. Just call on Him. Stai Judas se la coscoli, carrying Duke's bottle to Christ. A calling us yet do cast. Yeah, Duke's bottle to Christ.
stretch out your hand over this nations, God. Mi molimo, Oče, stegam svojo roko nad Oh, ta mighty narod. warrior, King Jesus. Ti si mogočni Lord, bojevnik, release kralj the armies Jezus. of heaven to fight for this land, Naj God. se nebeške vojske bojujejo za For to those who don't know deželo. you yet, God. Oh, Father God. Oh, in the name of Jesus. Oh, let your message, let it go into every heart, every home. V imenu Jezusa naj tvoje sporočilo pride do vsakega srca. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 You are mighty. You are mighty. You are well able, God. Nothing is hard for you, Lord. Ti si mogočen, ti si zmožen, nič ni ti pretežko, Gospod. Oh, as the captain of the host, I have come to waken my bride. Captain of the host, I have come. Arise, arise, arise. Oh, church, arise, arise. It's not time for sleeping anymore. Vstani, zdaj ni čas za spat. It's time to rise. Take up your authority. Je čas, da vstaneš in vzameš svojo Shine, avtoriteto. shine, shine. In sveti se, sveti se. Shine, shine, shine. Zasi, zasi, see I, see I, see I. The captain of the army of the Lord has come, Gospod vojske nebeške prišel and he says, arise, church, arise. in on pravi, vstani cerkev, Arise, church. vstani cerkev, Arise in my armor, in my glory. vstani v mojem orožju, v bojni opremi, v I slavi, will fight for you. ker jaz se borim za vas. I have won the battle. Jaz sem zmagal v bitki. Just come up a little higher with me. Come up a little higher with me. And you'll see the victory. Oh, come up a little higher with me. Še više, še više. And you'll see what I see. You can see what I see. In lahko vidiš, kar jaz vidim. I see a victory. Jaz vidim zmago, I see a victory. zmago vidim. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And I give you strength, I give you joy, Dajem ti moč, dajem I ti give you radost wisdom, in modrost. and I give you favor with God and man. In dajem ti naklonjenost. Child, you're mine. Child, I have great plans, great plans, great plans. Ti si moj otrok. Imam velike načrte s tabo. From the moment that you chose to
trenutku, ko si rekel, slavil te bom, Gospod, sem se odločil, da se srečam s tabo. And I have gifts. Imam darove, I have gifts for you. imam darove zate, I have an anointing for you. imam maziljenje zate. Za tvoje prisotnosti želim lebiti ob tvojih nogah. Prevzet tvoje prisotnosti odinočen stran. Kako se Isus razotkrio u većoj mjeri, u većoj slavi. Kako se je Jezus razodel v večji meri in večji slavi. I kako oni koji su gledali u staro nisu mogli vidjeti to novo. In kako tisti, ki so gledali staro, to, kar je prešlo, niso mogli tega videti. Jer Isus je htio dati sebe. Ker je Jezus želel dati samega sebe in je dal sebe. I u njemu je mnogo veća slava od onoga što su u starom savezu imali ljudi. In v njem je veliko večja slava, kot so imeli ljudje v stari zavezi. I počeli smo malo sa 7 crkvama otkrivenja. In začeli smo z 7 crkvami v razodetju. Da vidimo kako je to tamo bilo, šta se događalo i šta je u stvari Isus donio. Nije to bilo samo negativno kako ljudi misle i plaše ljude s tom knjigom, nego je Isus htio dati dobre stvari. In vidimo, kaj je Jezus prinesel tem crkvam in nikakor ni samo negativno, kakor ljudje mislijo, ampak jim je dobre stvari prinesel. I Isus kad kaže poruku i nama osobno i crkvi kao crkvi, uvijek daje nešto da je specifično baš njoj razumljivo da bi ona mogla ići naprijed. Kaj Jezus da sporočilo cerkvi, je tisto specifično, kar cerkev potrebuje, da lahko gre naprej, napreduje. On ne želi tebi staviti prepreke u životu. On ti ne želi postavljati prepreke v življenju. On ti želi dati slobodu. Ti želi osvoboditi. Slobodu koju mi nekad teško možemo primiti koliko je velika. In to svobodo kar težko sprejmemo, ker je toliko velika. I malo smo vidjeli zadnji puta kako je Pavle u Efezu krenuo i raširio evanđelje u cijeloj maloj Aziji tada. In prejšnjič smo videli, kako je Pavel v Efezu razširil evangelij v celi mali Aziji tedanji. I sad ćemo probati proći kroz ove još ostale crkve da vidimo šta je Isus prenio na neki način, malo ćemo brže, nekako je zbog prijevoda danas. In bomo probali malo hitreje pogledati še ostale cerkve. I onda ćemo ući u ono što je Isus nama razotkrio. In potem vstopimo v to, kar nam je Jezus razodel. I možemo, sljedeći grad je bila Smirna. Naslednje mesto je bila Smirna. I Smirna je bio grad koji je drugi najveći grad u Maloj Aziji bio. In to je bilo drugo največje mesto v Mali Aziji. I to je današnji Izmir u Turskoj koji sad ima 4 milijuna ljudi. To je današnji Izmir v Turčiji, ki ima 4 milijone ljudi. Ona je bila jako lijepi grad jer nije bila u ratu sa Rimljanima. Kao kažu da je bio uvijek vjeran grad Rimu. To je bilo lepo mesto, ker ni bilo v spopadu z Rimom in je bilo vedno nekako naklonjeno Rimu. I kaže da je u taj grad bio potpuno srušen nekad i po viziji Aleksandra Makedonskom je u 300. godini prije nove ere ponovno iznova sve napravljeno. In pravi zgodovina, da je bil to mesto čist porušeno, ampak preko Aleksandra Velikega je 30 let pred Kristusom bil ponovno zgrajen. I u tom gradu je bila velika židovska zajednica. In v tem mestu je bila velika židovska skupnost. I nažalost,
ta židovska zajednica je davala i veliki progon kršćanima tada. In nažalost je ta židovska skupnost tudi veliko preganjala kristjane. I oni su takrat. svaki dan riskirali smrt. In so kristjani vsak dan riskirali, da umrejo. I ono što Isus rekao je sljedeće u Otkrivenju 2.8. In Jezus pravi v Razodetju 2.8. I anđelu Smirjanske crkve napiši, ovo govori prvi i posljednji, onaj koji bijaše mrtav i oživje. Angelu cerkve v Smirni piši, tole govori prvi in zadnji, ki je bil mrtev, a je oživel. I kao što je Pavle rekao, ako samo u ovom životu imamo nadu u Krista, najbjedniji smo svih ljudi. Tako kot je rekel Pavel, če samo v tem življenju upamo v Kristusa, smo najbolj bedni od vseh ljudi. Ali Krist je uskrsnuo i postoje prvi od takvih. Ampak Kristus je vstal od mrtvih in postal prvi tak, ki je vstal. Jer kako je po čovjeku došla smrt, tako je po čovjeku došlo i uskrsnuće od mrtvih. Ker tako kot je po človeku prišla smrt, je prišla po človeku tudi vstajenje od mrtvih. Kaže, to je sve u Korinčanima i kaže, jer kao što je u Adamu svi umiru, tako će u Kristu svi oživjeti. To je vse v Korinčanih, kakor v Adamu vsi umirajo, tako bojo v Kristusu vsi oživeli. I Pavle se čudio, on je bio u ekstazi, vidjeli smo zadnji puta, jer bio je u toj ljubavi, kako je jedan umro za svih. In Pavel se je čudil, v bistvu je bil v ekstazi nad razodetjem te Božje ljubezni, kako je lahko eden umrl za vse. I govori dalje u stihu 9 u Otkrivenju, kaže, znam tvoja djela i nevolju i siromaštvo, a bogaci i huljenje onih koji sebe nazivaju židovima, a nisu nego su sinagoga Sotonina. In Jezus pravi v 9. vrstici, vem za tvojo stisko in za tvoje uboštvo, vendar si bogat, in vem za obrekovanje tistih, ki se razglašajo za Jude, pa to niso, marveč so Satanova shodnica. I vidimo da Isus sam govori da su to bila sotonska sinagoga. Vidimo da Jezus sam pravi da so bili te ljudje od Satana. A Pavle govori u Rimljanima da nije židov koji je izvanjski, niti obrezanje što je izvanjsko na tijelu, nego je židov koji je u nutrini i obrezanje što je u srcu, što je u duhu, a ne u slovu. In Pavel pravi, da pravi žid je tisti, ki ni navzven za zunanjo obrezo, ampak je navznoter obrezen v srcu, ki živi pač ne črko, ampak v duhu. Ja. I to je ono što je Isus donio novo. Mi smo u stvari ti židovi koji smo u duhu sad obrezani. In to je Jezus prinesel na novo. Mi smo zdaj dejansko te pravi židje, ki smo v duhu obrezani. Ali često ljudi žele vratiti na staro. Ampak pogosto se ljudje hočejo vrniti nazaj na staro. Ali Isus ti se želi razotkriti u novom. Jezus pa se ti želi razodeti v novem. I tako Isus govori dalje i onda uvijek u svakome daje obećanje mesijansko. I ovdje je bilo, Duh govori crkvama, onome koji pobjeđuje neće nauditi druga smrt. In potem Jezus govori dalje in vsaki cerkvi da mesijansko obljubo in obljuba tukaj je, kdor zmaga, ga druga smrt gotovo ne bo prizadela. Znači, već je on uskrsnuo, već smo mi u nebu i druga smrt se neće dotaknuti. To pomeni, Jezus je že vstal od mrtvih, mi smo že v nebesih in druga smrt se te ne bo dotaknila. Ajmo odmah u drugi grad, Pergam, odnosno treći grad na putu. Gremo zdaj v tretje mesto, Pergamon. Znači, ako je Efes bio trgovački grad, najveći grad tada, to, ajmo reći kod je to New York u onog doba, ajmo reći da je onda Pergam bio vojno središte i kod da je Washington tog doba. Znači, tamo je bila vojska, tamo je bilo sve što se događalo od vojske, birokracije i svih tih stvari. Če rečemo, da je bil Efes eno od največjih mest v tistem času, tako kot danes New York, je bil Pergamon kot neka vojaška baza, recimo kot Washington danes. On je imao knjižnicu od 200.000 knjiga. In imeli so knjižnico 200.000 knjig. Dobro, ima sad tu neki detalje da ne idemo kod toga, znači, ali imao je i hramove, znači hramove koji su bili hram Augusta, hram Cezaru, hram egipatskim bogovima. Bilo je to kao jedna akropola koja se vidjela iz daleka. Imel pa je tudi templje, kot neka akropola, ki se je od daleč videla, tempelj za te rimske cesarje in za egipčanske bogove. I taman, i Cezar je bio bog tamo kojemu su se trebali klanjati. Cesar je bil tam bog, ki so se mu morali priklanjati. Imali su teatar sa 3500 mjesta gdje su ljudi dolazili da bi dobili proročke snove, ali naravno sa drogama, korištenjem droga i raznim ritualima.
Imeli so teater, ki je imel 3500 sedežev in so ljudje prihajali tja, da bi dobivali preroške sanje, ampak to s pomočjo drog. I na Akropoli je bio hram Zeusa i stalno su se palile žrtve, non-stop je dim išao iz daleka se vidjelo. In na Akropoli je bil Zeusov tempelj in so stalno tam zažigali žrtve in dim se je valil stalno. I vojno središte. In hkrati je bilo neko vojaško središče. Isus kaže u Otkrivenju 2.12, kaže: I anđelu crkve u Pergamu napiši, ovo govori onaj koji ima oštar mač dvosjekli. In Jezus pravi angelu cerkve v Pergamonu, to govori on, ki ima ostri dvorezni meč. Isus se pojavio kao vojni autoritet. Jezus se pojavi tukaj kot neka vojaška avtoriteta, Jer su oni to razumili. ker so te ljudje to razumeli. I on kaže, znam tvoja djela i gdje prebivaš, tamo gdje je Sotonino prijestolje. Jezus pravi, vem, kje prebivaš, tam, kjer ima Satan svoj prestol. Znači, klanja se centru Rimskog carstva za Malu Aziju, kaže Sotonino prijestolje. Rimski bogovi, hramovi, još je bio tamo za isceljenje, taj simbol zmije koji dan danas je u farmaceutici. Znači, sve su to kršćani trebali vidjeti, gledati i s time živjeti. Tako da kristijani so morali gledati in trpeti to čaščenje lažnih bogov, vključno s tem, s to kačo, ki je še danes simbol v zdravstvu. Znači, Isus ih hvali da su oni držali neke stvari, ali onda ih kori, kaže, imam protiv tebe za one koji drže nauk Bileama. In Jezus jih hvali, da so se držali resnice, ampak zraven pravi, da imaš pri sebi ljudi, privržence Bileamovega nauka. I jedu stvari koje su bile žrtvovane idolima i u bludu su bili, činili blud zbog nekih stvari, objasnit ću zašto. In so jedli malikom žrtvovane ljudi in so bili v zablodi. Bom še razložil. Znači, ljudi ako su trebali živjeti u sustavu, oni su trebali odlaziti u hram i raditi rituale, te njihove zabave, spavati sa hramskim prostitutkama i klanjati se tim idolima. I to je bilo za kršćane vrlo teško podnosivo, a mogli su izgubiti status u društvu radi toga. In pač ljudje v tisti družbi so hodili v te templje in žrtvovali malikom in nečistovali s prostitutkami v templju, in to je bilo kristjanom zelo težko prenašati. Tudi zaradi tega, ker niso hoteli tega delati, so lahko izgubili svoj status v družbi. Mogli su biti osuđeni. Lahko so bili obsojeni. I Isus kaže opet, spominje Nikolaite i kaže, vi ste prihvatili Nikolaite. U Efezu ih nisu prihvatili, a ovdje su ih prihvatili. Jezus spominja tudi na te Nikolajevce, ki jih v Efezu so jih zavrnili, tukaj so jih pa sprejeli. Jer oni su manipulirali, kontrolirali ljude. Oni so manipulirali z ljudmi in jih kontrolirali. Atmosfera je bila vojna i bila je ta hijerarhija u atmosferi. Taka vojaška atmosfera je bila in hijerarhija. A Isus kaže, onome koji pobjeđuje, ja ću da jede od mane skrivene. In Jezus tukaj obljublja, da temu, ki bo premagal, bom dal od skrite mane. I na kamenu napisano novo ime što ga ne sazna nitko osim onoga koga prima. In bel kamenček je na kamenčku napisano novo ime, ki ga ne pozna nihče razen tistega, ki ga prejme. I sad tu ima razne simbolike da ne ulazimo u to, ali kaže Isus, ja sam prava mana. Kao Mojsije nije dao manu, nego Bog je dao manu. Ja sam prava mana s neba. On je opet nudio sebe. Ali isto tako objašnjava, kamen je bio simbol na sudu nekad, kad si dobio na sudu, kad nisi osuđen, dobio biš kamen kao odrješenje. I također je bio kamen kao jedna pozivnica na festivale. Znači Isus kaže, ja ti dajem odrješenje, ja ti dajem pozivnicu za moje kraljevstvo. In Jezus tukaj pravi, da jaz sem resnična mana, da ni Mojzes taka, vam je dal mano, ampak vam Bog daje resničen kruh iz nebes. In ta kamen je simbol sodbe, ko je oslobođen na sudu. Ki jo osvobaja, se pravi oprostilne sodbe. I isto tako, recimo, grad, da odmah malo to povežemo, Tijatira je grad koji pored toga, on je bio kao obr na Pergamu i isto su morali ljudi raditi rituale da bi bili mogli trgovati. Oni su imali kao trgovačke cehove. In ta Tijatira, naslednje mesto, ki je tukaj opisano, je tudi bilo v tem malikovanju in so bili trgovsko povezani. I to su bili kao sindikati.
tako kot sindikati. I oni su radili, prodavali robu, kožu, od vune i bili su jako poznati po proizvodnji bronce. So različne stvari prodajali in znani so bili tudi po proizvodnji brona. I Isus se njima pojavlja na interesantan način. Kaže, anđelu crkve u Tijatiri napiši, ovo su riječi Sina Božjega, čije su oči poput plamteće vatre i čije su stopala kao izgarena bronca. In angelu cerkve v Tiatiri piši, to govori Božji sin, ki ima oči kakor ognjen plamen in noge podobne razbeljenemu bronu. Znači, ne samo da su oni proizvodili broncu, nego je i bog trgovanja bronce bio Apolon, koji je tamo stajao u kipovima od bronce. Ne samo, da so tam proizvajali bron, ampak je bil tudi bog trgovanja z bronom, Apollo tam v obliki bronastega kipa. I na novčiću je bio on i pisalo je Sin Božji. In celo na novcu, na kovancu je bila Apolonova podoba in gore pisali Božji sin. Znači, Isus govori, ja sam pravi Sin Božji. Ampak Jezus pravi, jaz sem resnični Božji sin. Imam stopala kao izgarana bronca i oči moje plamene koje mogu sve to razgoriti. Jaz imam noge, ki so kot razbeljen bron in ogenj v očeh, ki lahko uniči vse to. Isus malo i hvali crkvu nakon toga i onda počne spominjati onu jako poznatu, mi znamo Izabelu. Ne? Izabela je i proročica iz Starog zavjeta i ona je dosta i ubijala je proroke i mi kažemo obično taj duh koči proročko i povezan je sa nemoralom i povezan je sa bludom. In potem omenja to Izabelo, prerokinjo, ki je povezana z prevarami in z nečistostjo. I kaže, ona je učila ljude dubokim tajnama Sotone. In piše, kakor da je učila ljudi globoke skrivnosti Satana. Ja sam pričao s jednim vrlo ozbiljnim apostolom iz Amerike. Jaz sem govoril z enim resnim apostolom iz Amerike. I on mi je rekao da u Africi postoje pastori in mi je rekel, da so v Afriki pastori, koji odvode svoje neke mlađe pastore u rituale gdje oni spavaju sa nekim određenim demonima da bi dobili snagu. Nekatere, pač eni pastori so taki, ki svoje mlajše pastorje vodijo v neke duhovne rituale, ki spijo z demoni, da bi dobili več moči. I to je ja sam se iznenadio, vrlo ozbiljan čovjek priča da je to dosta njih je bilo radilo. In jaz sem bil presenečen, ker je to mi rekel dosta resen človek. I to je vjerojatno što je Izabela govorila ljudima, dođite u ove rituale, spavajte sa mnom, imat ćete tajne i snagu. In verjetno je Izabela govorila to ljudem, da ne pridajo v te rituale, da bojo dobili skrivno moč. I to je bilo u društvu normalno. In to je bila normalna družba v tistem času. Ko da Slovenija kaže, sad ako ti hoćeš trgovati, moraš doći u naš muzej i tamo ćeš spavati sa nekim određenim prostitutkama. In tako, kot da bi v Sloveniji rekel, da lahko trguješ, moraš iti v nek muzej in tam spati z nekimi prostitutkami. To ni bilo zabranjeno, ni bilo nelegalno. To ni bilo nelegalno. Vrlo teško za kršćane toga doba. In težko je bilo to prenašati kristjanom v tistem času. I sad ta žena je bila u crkvi. In zdaj ta ženska je bila celo v cerkvi. Pa mi bi odmah to odvojili. Mi bi takoj to vrgali stran. A Isus kaže, dao sam ti vrijeme da se pokaješ. In Jezus pravi, dao sam ti čas da se preobrneš. Ali pošto nije, kaže, i na tebe ću udariti i na svu tu tvoju duhovnu djecu, vjerojatno. In ker se ni spreobrnila, jo bo udaril in njene duhovne otroke. Gospodin uvijek daje vrijeme. Gospod vedno daje čas. Gospodin ima veliku milost. Gospod ima veliko milost. I kaže, neću vam davati drugog bremena i kasnije objašnjava kako će on dati onome kojim pobjeđuje, da će dati vlast nad narodima i da će štapom željeznim vladati i dat će mu zvijezdu danicu. In pravi, da jim ne bo nalagal drugega bremena in da jim bo dal oblast nad narodi, ki vztrajajo v njegovih delih, in da jim bo dal tudi zvezdo danico, ki premagajo. I to opet govori o sebi kad govori o zvijezdi danici, o pravom autoritetu. In to govori o sebi, ko omenja zvezdo danico, kot resnični autoriteti. Narode, oni koji pobjeđuju primit će vlast narode. Ti, ki zmagajo, prejmejo oblast nad narodi. Isus uvijek govori, oni koji pobjeđuju će to dobiti.
Jezus je rekel, tisti, ki premagajo, bojo to dobili. I to ću možda u jednom trećem dijelu malo više obrazložiti detaljnije, ali znamo da po vjeri su ljudi pobjeđivali, po vjeri onoga ko je pobjedio i tako dalje. In vemo, da so ljudje premagovali po veri. I dalje idemo u grad Sardis. Gremo naprej v mesto Sarde. On je bio poznat po rudnicima zlata. To mesto je bilo znano po rudnikih zlata. I bila je velika židovska prisutnost i tamo. In tudi tam je bilo veliko Židov. Jedan kralj je naselio 2000 židovskih obitelji. En kralj je naselil tam 2000 židovskih družin. I mi to znamo jer je on pisao pismo jednom drugom kralju i objasnio je zašto. Rekao je radi toga što su Židovi bili poznati kao bogobojazni ljudi i da će njihov moral dobro doći u našem narodu. In o tem vemo zato, ker je en kralj pisal drugemu obrazložitev, zakaj je to naredil, da pač so Židje bogaboječi ljudje in da bo to koristilo temu mestu. I to je vrlo interesantno kako je Bog pripremio ove situacije gdje u stvari po tim disperzijama Židova okolo je evanđelje došlo na pogane. In zanimivo je, kako je Bog pripravil te stvari, da je po tej razkropljenosti Židov evangelij prišel tudi poganom. I tu je bilo u gradu isto jedno pravilo da kad neko sagriješi nekom radnjom, da oni ga izbrišu iz grada kao da on više nije građanin. I onda mu mogu suditi ili smrtnom kaznom ili čime god, kao da se ne nanosi sramota na grad. In zanimiv zakon so imeli, da če je nekdo veliko napako naredil, da so ga izbočali, da ni bil več meščan tega mesta in potem so mu lahko sodili tudi smrtno kazen. Ali Isus kaže, onaj koji pobjeđuje, taj će biti odjeven u bijele haljine i njegovo ime neću izbrisati iz knjige života i priznaću ime njegovo pred Otcem svojim i pred anđelima svojim. Ampak Jezus pravi, kdor zmaga, bo oblečen v bela oblačila in njegovega imena ne bom izbrisal iz knjige življenja, ampak ga bom priznal pred svojim očetom in njegovimi angeli. Znači, to je važna knjiga i važno kraljevstvo u kojem mi imamo vječni boravak. To je pomembna knjiga, večno kraljestvo, ki je naše življenje zapisano, naše ime zapisano v knjigi življenja. Imamo dalje Filadelfiju. Gremo naprej v mesto Filadelfija. Ovdje Isus opet spominje Sotoninu sinagogu. Tukaj Jezus spet omenja Satanovo shodnico. Kaže, oni koji govore da su Židovi, a nisu nego lažu. Govorijo o ljudeh, ki se razglašajo za Jude, pa niso, ampak lažejo. Kaže, učinit ću ovdje da dođu i pokore se pred nogama tvojim i spoznaju da te ja vzljubih. Storil bom, da pridejo in padejo pred tvoje noge ter spoznajo, da sem te vzljubil. Kaže ovdje da su Židovi u stvari prihvatili u nekom većem dijelu i potpomogli napretku kraljevstva. Tukaj lahko vidimo, da Židi so na nek način tudi pripomogli k večjemu napredku kraljestva. Isus obećaje ovdje da će on učiniti stupom u hramu Boga. In Jezus obljublja temu, ki premaga, da ga bo naredil za steber v svetišču svojega Boga. On govori o duhovnom hramu, jer ljudi su razumjeli u tom gradu su bila dva velika potresa koja su uništila cijeli grad. I generacija je čak 2 puta prošla te potrese. I onda su i stupovi u hramovima bili razdrmani. Ali Isus govori njima, ja ću vas učiniti stupovima hrama Božjega. Jezus je govoril o stebru tem ljudem, ki so šli čez več potresov in v tisto mesto je bilo večkrat čisto razrušeno in zdaj jim Jezus govori, da jih bo naredil za steber v njegovem svetišču. Znači, taj grad je bio vrlo bogat i on je postavljao svoju snagu, bogatstvo. To mesto je bilo zelo bogato in je temeljil svojo moč na bogatstvo. Isto takva je bila Laodiceja, sljedeći grad. In podobno tudi Laodiceja. Ona je bila bankarsko središte. To naslednje mesto, ki je bilo bančniško središče. Tamo je bila sva elita toga razdoblja. Tam je bila zbrana elita tega obdobja. Znači, ona je, danas je u stvari grad koji stoji na tom gradu i ne mogu se vidjeti ti ostaci dosta od tog starog grada. Danes je neko drugo mesto na ostankih tega starega mesta in se ne morejo dosti videti. I tu Isus govori one poznate stihove, nisi ni studen ni vruć, ispljuvat ću te iz ustiju. In tukaj Jezus govori te znane vrstice, nisi ne mrzel, ne vroč,
ampak mlačen in te bom izpljunil iz svojih ust. Da, jer postavljaš snagu u bogatstvo onoga što si ti stekao i izgradio. Če postavljaš svojo moč, temeljiš svojo moč na bogatstvo, ki si ga ti zgradil. Drugim rečima, ja vjerujem da je to vjerovanje u svoju pravednost. Z drugimi besedami, verjamem, da je to zanašanje na svojo pravičnost. Ali isto tako taj grad imao problema jer je u njemu rijeka presušila. In to mesto je imelo težave tudi zato, ker je reka v njem se posušila. I bila su dva grada, Hierapolis i Kolosae. In dva druga mesta, Hierapola in Kolose. Jedan je imao vruće mineralne vode gdje ljudi i dan danas dolaze zbog tih benefita. In eno od teh mest je imel vroče toplice, ki še danes ljudje hodijo tja zaradi raznih koristi. A drugi je imao vrlo hladnu vodu. Drugo mesto je imelo pa zelo mrzlo vodo. Ali u vodovodu, kad su doveli tih 15-20 kilometara, kad su dovodili vode s jednog i drugog grada, ko so iz obeh teh drugih mest pripeljali po vodovodu v Laodicejo vodo, jedna i druga voda je omlačila. sta obe dve vodi postali mlačni. I nisu bile dobre za piće. Niste bile dobre za pit. I to je ono što Isus u stvari nekako objašnjava na način da ljudi mogu razumjeti u svojoj okolini. Da im preneseno objasni ono što on u stvari jest. In tukaj Jezus uporablja to opis njihovega okolja, da ljudje razumejo, kaj jim hoče povedati. Isus ih nas želi dovesti u zajedništvo sa njime, u veće razumijevanje. Jezus ih želi pripeljati v skupnost z njim, v večje razumevanje. On kaže u Mateju 12:50, ko izvršava volju moga Oca na nebesima je moj brat i moja sestra i moja majka. V Mateju 12:50 pravi, kdor izpolnjuje voljo mojega očeta je moj brat in sestra in mati. I bilo je vrlo interesantno, danas je Carol baš govorila o jednom svojem svjedočanstvu koje je vidjela na Božjem tronu i u stvari to je dosta jedan i dio moje propovjede danas, pa baš volim kako Duh Sveti povezuje stvari. In zanimivo, danes je tudi Carol govorila o eni viziji Božjega prestola in mi je zanimivo, kako Sveti Duh povezuje vse skupaj, ker tudi to je del mojega sporočila. Jer ja vjerujem da se nama Gospodin razotkrio. Ker verjamem, da se je Gospod nam razodel. Da za tebe ne treba postojati neka prepreka za doći do njega. Da zate ni potrebno, da obstaja kjerkoli prepreka, da bi prišel do njega. Što više on te poziva da dođeš na njegov tron. Ampak te Jezus tudi kliče, da prideš do njegovega prestola. Da dolaziš do Oca i da od njega možeš primati njegove milosti. Da prihajaš k očetu in sprejmaš od njega njegovo milost. Na tronu milosti. Na prestolu milosti. Psalm 37:4 kaže. Psalm 37:4. Uživaj u Gospodu i ispunit će ti želje srca svojega. Veseli se v Gospodu in bo izpolnil želje tvojega srca. U čemu ti možeš uživati? V čem lahko uživaš? Uživaš u onome čemu slaviš, koga slaviš. Lahko uživaš v njem, ki ga slaviš. On želi da mi pijemo od njegovog vina i jedemo od njegovog kruha, od prave mane. On želi da mi pijemo od njegovega vina in jemo njegov kruh, ki je resnična mana. Da budemo opijeni, da budemo pijani od toga. Da smo pijani od tega. Da dolazimo u to preslatko zajedništvo sa Duhom Svetim. Da prihajamo v to preslatko skupnost sa Svetim Duhom. Martin Luther je otkrio to vino staro 1500 godina koje se zove milost. Martin Luther je odkril to 1500 let staro vino, ki se imenuje Božja milost. Milost je snaga Božja koja u tebi proizvodi stvari koje Bog želi kroz tebe napraviti. Božja milost je moč, ki v tebi proizvaja, ustvarja stvari, ki jih Bog želi narediti v tebi. Ti dolaziš u Božju milost i primaš informacije koje Gospodin ti govori i želi ti razotkriti, želi ti se očitovati. Ti prihajaš v Božjo milost in Gospod se ti želi razodeti in se ti dati bolj spoznati. Jučer sam rekao taj stih, ali moram ga opet ponoviti jer je meni to toliko dobar stih. Zadnjič sem povedal ta citat, ampak bi ga rad še enkrat ponovil, ker mi je tako všeč. 2. Korinčanima 5 u 13. stihu Pavle govori. 2. Korinčanom 5 u 13. vrstici Pavel govori. Jer kaže, ako bijasmo izvan sebe Bogu bijasmo. Če smo izven... 2. Korinčanima 5:13. Če smo namreč povsem iz sebe, smo zaradi Boga. Ako smo pri sebi, zbog vas smo.
Če pa smo pri pameti, smo zaradi vas. Jer ljubav nas Kristova obuzima kad ovo pomislimo. Kristusova ljubezen nas stiska, ko pomislimo na to. Ako jedan za sve umrije, tada svi umriše. Eden je umrl za vse, zato so umrli vsi. Pavle kaže, ja sam izvan sebe radi Gospodina. Pavel je rekel, jaz sem iz sebe zaradi Gospoda. Izvan sebe. Iz sebe. Iz sebe. Ali ta riječ je eksestemen, da vam kažem riječ. Grčka riječ eksestemen. In grška beseda je eksestemen, Koja znači začuđen, u transu, u ekstazi. ki pomeni osupal, začuden, v transu, ekstazi. Ove dane smo proučavali apostolska djela Proučevali smo apostolska dela i danes. bilo nam je žao Pavla u nekim trenucima što je imao progon. In nam je bilo žal Pavla v enih trenutkih, ko so ga preganjali. A onda što smo više čitali, In več smo brali to. smo razumjeli da je Pavel bio stalno u ekstazi sa Gospodinom. Bolj smo razumeli, da je bil Pavel stalno v ekstazi Još z smo Bogom. postali ljubomorni na to. In smo postali mu ljubosumni. Njega kamenuju iz jednog grada, In so ga s kamni pregnali iz enega mesta. on odmah čim oživi ode opet u taj grad. In on, čim je spet vstal, bil obujen, je šel nazaj v to mesto. Svi mu govore nemoj ići u Jeruzalem i po duhu ljudi dobe informaciju nemoj ići. In vsi mu govorijo, ne iti v Jeruzalem, in še po duhu dobijo besedo, ne iti. I on ravno tamo ide. In on gre direktno tja. On je bio u ekstazi sa Gospodinom. On je bil v ekstazi z Gospodom. On je toliko volio Židove koji su ga proganjali da si nije mogao sam pomoći. Tako je imel rad Žide, ki so ga preganjali, da si ni mogel pomagati. Ljubav ga je obuzimala. Božja ljubezen ga je preganjala. On je bio pijan od toga vina u ekstazi. On je bil pijan od tega vina do ekstaze. I onda kaže, ali radi tebe ja moram doći u razum da ti mogu objasniti ono što ti želim prenijeti. In potem pravi, zaradi tebe se moram spraviti k pameti, da ti lahko razložim te stvari. Zato meni kad ljudi govore, zadnje vremena, ovo, ovako, onako, pa ja želim biti u Gospodinu, mene ne diraju te stvari oko mene. In ko mi ljudje govorijo o poslednjih časih, težke stvari sem in tja, jaz želim biti v Gospodu, mene se te stvari ne dotikajo. Mi smo nebeska bića, Mi smo nebeški ljudje, ukućani svetih. državljani svetih. U Gospodinu stojimo i u njemu se krećemo. Stojimo v Gospodu in v njem se gibljamo. On nije daleko tebe i sada. On niti zdaj ni daleč od tebe. Ponekad razmišljam, vidim stvari oko sebe, a vidim slavu Božju cijelo vrijeme prisutnu. In včasih razmišljam o stvarih in vidim Božjo slavo, ki je vedno prisotna. Evo i danas mi pišu neki ljudi, u zadnje vrijeme molim za ljude, oni vide Isusa, dobe viziju i stvari im se totalno promijene u životu. Še danes so mi pisali eni ljudje, ki sem molil za njih in so videli Jezusa in so imeli vizijo in se jim je čisto spremenilo življenje. I to ja vjerujem da je za tebe to iskustvo koje trebaš direktno sa njime. In verjamem, da je to zate izkustvo, ki ga potrebuješ direktno z njim. Kad ti uđeš u ekstazu sa Gospodinom, Ko ti vstopaš v to ekstazo z Gospodom, pa niko te ne treba više na ništa nagovarati. te ne rabi noben več prepričevati za karkoli. Jer u Duhu Svetome ti možeš dobivati informacije od prošlosti, od budućnosti, možeš putovati kroz vrijeme. Ker v Svetem Duhu lahko dobivaš informacije o prihodnosti, o preteklosti, Kao što su radili U i duhu. Enok i drugi sveci. lahko potuješ skozi čas, kakor so tudi Enoh in drugi svetniki. Pavle imao to otkrivenje, Isus u nama, nada slave. Pavel je imel to razodetje, Kristus u nas, upanje slave. Trojstvo je Božje došlo u tebe, Božja trojica je prišla prebivati vate, po Isusu. po Jezusu. A ti si ušao u trojstvo u nebo. In ti si vstopil v Božje trojstvo v nebesih. I kaže u Hebrejima 4.16, pristupajmo dakle sa smjelošću prestolju milosti, da primimo milosrđe i nađemo milost za pomoć u pravi čas. In Hebrejcem 4.16 pravi, bližajmo se torej z zaupnostjo prestolu milosti, da bomo dosegli usmiljenje in našli milost, ki nam bo v pravem trenutku pomagala. Jer kaže, odvažno idi, nemoj se bojati. Pravi pogumno, ne se bat. Nemoj misliti da si nedostojan. Ne si misli, da si grob, da se neprimerno obnašaš. Ti kad dođeš gore, Bog će ti dati rješenje.
Ko prideš gor k njemu, ti Bog da rešitev. I mi možemo doći po vjeri gore na tron. In mi lahko pridemo po veri do prestola milosti. Ali ja vjerujem da postoji još i bolji način. Verjamem, da obstaja še boljši način. Po ljubavi. Da po ljubezni pridemo. Mi možemo doći po ljubavi. Mi ne moramo puno ni moliti, nego možemo jednostavno početi osjećati tu prisutnost Božju. Ni nam treba niti veliko moliti, ampak lahko enostavno zaznavamo Božjo prisotnost. On nije daleko, on je ovdje s nama i u nama. On ni daleč, on je blizu nas in v nas. Ti ne moraš ići na neku daleku lokaciju. Ne rabiš iti na neko oddaljeno lokacijo. Samo trebaš promijeniti poziciju tvoga srca. Samo rabiš spremeniti pozicijo svojega srca. Božje trojstvo je došlo u tebe po Isusu. Božja trojica je prišla vate po Jezusu. Duh Sveti te može uhvatiti za dlaku na kosi i odvesti u nebo u neku viziju. Sveti Duh te lahko prime za lase in te odnese v neko vizijo. I to govorim jer piše u Bibliji. U Ezekielu 8:3 kaže. Govorimo o tem, kar piše v Bibliji, Ezekiel 8:3. I kaže, ispruži obličje ruke, stegnuje roko i uhvati me za pramen na glavi mojoj. In me prijel za čop na moji glavi. Te me duh podiže između zemlje i neba. In me dvignu med zemljo in nebom. I ponese me u Božje viđenje u Jeruzalem. In me odnese v Božje videnje Jeruzalema. Jednostavno, Duh Sveti te može odvesti u razna mjesta. Tako da Sveti Duh te lahko na različne kraje odnese. A u Ivanu 17:20 piše. In v Janezu 17:20 pravi. Ne molim samo za ove, nego i za one koji će po riječi njegovoj uzvjerovati u mene. Ne molim samo za te svoje, ampak tudi za te, ki bojo po njihovi besedi verovali vame. To ste vi. In to smo zdaj mi. Da svi budu jedno. Da bomo vsi eno. Kao što si ti, Oče, u meni i ja u tebi. Da bodo vsi eno, kakor sem jaz v tebi, Oče, in ti v meni. I oni u nama da budu jedno. In da bojo oni v nama eno. I u stvari kaže dalje u stihu 24. Oče, hoću da i oni koji si mi dao budu sa mnom gdje sam ja, da gledaju moju slavu koju si mi dao prije nego što kad si me uzljubio prije postanka svijeta. In v Janezu 17:24 pravi, Oče, hočem, da bodo tudi ti, ki si mi jih dal, z menoj tam, kjer sem jaz, da bodo gledali mojo slavo, ki si mi jo dal, ker si me ljubil pred začetkom sveta. Kaže u Psalmu 16:11. V Psalmu 16:11 pravi. Pokazat ćeš mi stazu života. Pokazal mi boš stezo življenja. Pred licem tvojim punina je radosti. Pred tvojim obličjem je polnost radosti. A desne tvoje blaženstva su vječna. In na tvoji desnici so večne radosti, večna blaženost. Kad ti stojiš pred Gospodinom. Ko stojiš pred Gospodom. To je ono što je Isus njima govorio u 7 crkva. To je to, kar je Jezus njim govoril v 7 crkvah. Svijet im je nudi neke stvari. Svet im je nudil ene stvari. I možda imaš neke kušnje, možda imaš neke probleme i ti dan danas. In mogoče imaš tudi ti neke probleme in preizkušnje. Ali ti možeš doći na tron milosti. Skušnjave, ampak lahko prideš do prestola milosti. Možeš gledati u njegove oči. Lahko pogledaš v njegove oči. I možda to nekad ne uspješ vidjeti ili misliš, pa kako sad to Marinko misli. In mogoče kdaj ne uspeš tega videti in se sprašuješ, kako zdaj to Marinko misli. I ne postoji neka formula koja je za svih. Ni neke formule za vse. Ali ja vjerujem da Gospodin koristi tvoju maštu, tvoje srce, tvoju volju. Ampak verjamem, da Gospod uporablja tvojo domišljijo, tvoje srce, tvojo voljo. I tvoja intimnost sa Gospodinom je samo specifična tvoja intimnost sa Gospodinom. In zato je tvoja intimnost z Gospodom specifična zate. Ja ne mogu doći u intimnost tvoga muža, tvoje žene. Jaz ne moram stopati v intimnost tvojega moža, tvoje žene. Tako i mi sa Gospodinom. Svako od nas treba doći u posebnu intimnost sa njime. In tako tudi vsak od nas z Gospodom rabi vstopati v svojo lastno intimnost z njim. U Ivanu 4:14 kaže. V Janezu 4:14 pravi. A tko pije od vode koju ću mu ja dati, neće ožednjeti do vijeka. A voda koju ću mu dati, postaće u njemu izvor vode što teče u život vječni. Kdor pa bo pil od vode, ki mu jo bom jaz dal, ne bo nikoli žejen, ampak bo voda, katero mu bom dal, postala v njem izvir vode, ki teče v večno življenje. Znači u tebi sada teče izvor u život vječni. Zdaj v tebi teče voda v večno življenje. Pavle kaže, proširite vaša srca.
Pavel pravi, razširite svoja srca. Pogledajte na nebeske stvarnosti. Glejte na nebeške stvari. Odmaknite pogled od tame. Stran dajte pogled od teme. Kaže, šta ima pravednost sa bezakonjem? Kaj ima pravičnost z brezzakonstvom? Znači, okreni pogled. Tako da obrni pogled. Skini masku od suobličavanja s ovim svijetom. Daj stran to spogledovanje s tem svetom. Kaže riječ, ne suobličujte se s ovim svijetom. Ne spogledujte se s tem svetom. A ta riječ znači, ne stavljajte masku. In ta beseda pomeni, ne dajete si maske. Isus te već opravdao. Jezus te je že opravičil. Ti si Božja pravednost. Ti si Božja pravičnost. Ti možeš doći do Oca direktno. Ti lahko prideš direktno Na k tron Očetu, milosti. do Božjega prestola Voljen milosti. si i voljena si. Ti si ljubljen, ti si ljubljena. Možeš uživati u toj ljubavi. Lahko uživaš v tej ljubezni. Uživajući u toj ljubavi, on će ispunjavati želje tvoga srca. In ko uživaš v tej njegovi ljubezni, bo on izpolnjeval želje tvojega srca. Pre nenormalno, pre ludo je. Preveč noro je to. To ljudima izgleda nezamislivo. Ljudje si ne morejo predstavljati tega. Ljudi misle šta moram napraviti ovo, šta moram napraviti ono, imam neki greh ovakav i neki greh onakav. In ljudje mislijo, kaj moram narediti, ko imam ta greh pa te probleme. Kako da zadovoljim Boga da me više voli, da mi nešto da? Kako ne zadovoljim Boga, da me bolj ljubi, da mi več da? Ti ne možeš ništa napraviti da te Bog više voli. Pa ne moreš nič narediti, da te Bog ljubi bolj. Bog je ljubav. Ker Bog je ljubezen. I on nema pristranosti. In pri njem ni pristranskosti. I on te voli, on ti želi dati stvari. In on te ljubi in ti želi dati stvari. Želi da uživaš u njemu, u njegovoj prisutnosti. Želi da uživaš v njem, v njegovi prisotnosti. Svi su umrli u Kristu, su uskrsnuli, kaže riječ. Vsi, ki so umrli v Kristusu, so vstali od mrtvih. Ne živim više ja, nego Krist u meni. Ne živim več jaz, ampak Kristus v Ti meni. postaješ nebesko biće. Postaneš nebeški človek. Nisi ni Slovenac, ni Hrvat, ni Rom, ni Srbin. Nisi niti Slovenac, niti Hrvat, ne Rom, ne Srb. Prvo si nebesko biće Najprej si nebeški človek v Kristusu. i živiš u ovom tijelu na zemlji. In živiš v tem telesu na zemlji. Kada nam se to razotkrije Da se nam to razodane u većoj mjeri, v večji meri, mi ćemo vidjeti šta je Gospodin napravio od nas. bomo videli, kaj je Gospod naredil v nas. Da možemo biti pijani od toga vina. Da smo lahko pijani od tega vina. Da možemo odlaziti u ta nebeska područja. Da lahko gremo v ta nebeška Da možemo področja. primati to svježe ulje svakim danom. Da lahko to sveže olje iz nebes prejmemo vsak I on će ti govoriti dan. tajne njegovog srca. In on ti lahko govori skrivnosti njegovega srca. I nemoj misliti da to nije za tebe. In ne si misli, da to ni zate. To je za tebe. To je zate. I Gospodin radi mnoge stvari sada u duhu. In Gospod dela veliko stvari zdaj v duhu. I priprema naša srca. In pripravlja naša I srca. možda u prirodnom izgleda kao da se stvari ne događaju. Mogoče v naravnem zgleda, kot da se stvari ne Ali dogajajo. u duhovnom se jako puno stvari događa. Ampak v duhu se veliko stvari dogaja. I dobre stvari će se dogoditi. In dobre stvari se bodo zgodile. Slava Gospodinu. Slava Jezusu. Možemo samo ići u jednu molitvu da odemo u njegovu prisutnost i da odemo na njegov tron. Gremo v eno molitev, v njegovo prisotnost, do njegovega prestola. Da odmaknemo sve druge misli i tražimo samo njegovo lice. Da damo stran vse druge misli in iščemo samo njegov obraz. I to nije molitva koju trebamo raditi. Mi trebamo samo početi voliti. In to ni molitev, ki jo rabimo delati neki, ampak rabimo mu samo izraziti svojo ljubezen. I možemo ići i kažemo hvala ti Gospodine što si ti sa nama. Lahko rečemo, hvala ti, Gospod, ker si ti z nami. Hvala ti što si u nama. Hvala ti, ker si v nas. Mi udišemo tvoju prisutnost. Mi vdihujemo tvojo prisotnost. Mi uživamo u tvojem postojanju. Mi uživamo v tvojem obstoju. Hvala ti na tvojoj milosti. Hvala ti za tvojo milost. Osnaži nas za sve ono što si nas učinio. Okrepčaj nas za vse to, za kar si nas ustvaril. Opi nas tvojim vinom danas. Opij nas s tvojim vinom danes. Duše sveti, odvedi nas u dubine tajni Božjeg srca. Sveti Duh, odpelji nas v globine skrivnosti Božjega srca. Daj mi riječi za mene i moju obitelj danas. Daj mi besede za me in za mojo družino danes. Dolazim na tvoj tron, Oče, tron milosti. Prihajam pred tvoj prestol, prestol milosti, Oče, Gdje neprijatelj nema pristupa. kjer ni dostopa Neprijatelju. za sovražnika, Gdje sam ja sasvim siguran kjer sem jaz popolnoma
gdje sam navaden voljen, in sem ljubljen. gdje oko mene anđeli stoje, In okoli mene stojijo angeli gdje vojske tvoje čuvaju mene, moju djecu. in tvoje vojske čuvajo moje otroke in družino. Hvala ti, Oče, na tvojoj divnoj milosti. Hvala ti za tvojo čudovito milost, Oče. Hvala ti da mogu oći u dubinu mira tvoga. Hvala ti, da lahko vstopam v globino tvojega miru. Hvala ti da mogu uživati u tvojoj prisutnosti. Hvala ti, da lahko uživam v tvoji prisotnosti, Da mogu piti od tvoga duha. da lahko pijem od tvojega duha, Da iz mene taj život vječni izvire. da iz mene izvira to večno življenje. Hvala ti, Gospodine, na tvojoj ljubavi. Hvala ti, Gospod, za tvojo ljubezen. Želim boraviti u tebi. Želim prebivati v tebi. Želim ostati u tebi, Gospodine. Želim ostajati v tebi, Gospod. Želim stajati pred tvojim očima. Želim stati pred tvojimi očmi. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti, Gospod. Hurama kamante šikaramande sundrusu. Hvala ti, Oče. Hvala ti, Oče. Hvala ti, Duše Sveti, što pohodiš naša srca sada. Hvala ti, Sveti Duh, da prevzemaš naša srca zdaj. Hvala ti da nas mijenjaš, tješiš, Hvala ti, da nas spreminjaš, da nas tolažeš, oblikuješ. da nas oblikuješ. Što tvoja milost teče iz nas sada. Hvala ti, da tvoja milost teče iz nas, Tvoje sveto ulje radosti nas preljeva. da nas obliva tvoje sveto olje veselja, Da možemo biti pijani danas od tvoga vina. da smo lahko pijani danes od tega vina. Hvala ti, Oče, Hvala ti, Oče, za vrijeme radosti. za tvojo radost. Amen. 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 Možemo još, ako želite boraviti u prisutnosti, možete biti pušteni. Če želite še ostajati v Božji prisotnosti, ste lahko sproščeni. Možemo malo ugasiti možda svjetlo, neko slavljenje, ako želite da još molimo. Mogoče lahko še malo slavimo in molimo. Ili samo sjedite u prisutnosti, kako god. Lahko samo sedite v Božji prisotnosti, kot želite. I just wanna be here at your feet. I'm caught up in your presence, and I never wanna leave. Oh, hallelujah. Caught up in your presence. I just wanna be here at your feet. I'm caught up in your presence, in this holy place, and I never wanna leave. Oh, we just come to your throne tonight. Oh, we just come to the throne of God. Pred tvoj prestol, Bog, We just want to look at you, Jesus. želimo Look videti into your eyes, just to see your love, iz oči v oči, just to feel your power. začutimo